Марий Элысе мӱй республикын брендышкыже савырна, а мӱкшым ончымо паша у кӱкшытыш лектеш. Тудын дене Марий Элысе мӱкшызӧ-влакым палдареныт. Тидлан кызыт жапшат йӧнан, вет ты пагытыште мӱкшызӧ-влакын жапышт кеҥежымсе гаяк шагыр огыл. Темынам умбакыже мемнан корреспондентна шуя. Морко районышто илыше Альберт ден Алевтина Ивановмыт кок мӱкшотарым кучат. Нунын 203 мӱкш омарташт уло. А тений гыч нуно пашаште у йӧным кучылташ тӱҥалыт. Тидлан 100 у омартам да агрегат-влакым налыныт. Мӱкшым ончымаште тыгай технологийым кучылтмаш Марий Элысе мӱкшызӧ-влаклан але йӧршын у. Сандене эртыше кечылаште нуно Морко районысо Кокласолашке погыненыт да у йӧн дене палыме лийыныт. Мужчина секым тидым давно шонен налаш, но вот кызыт государство грантым пуэн, полшым, мемнан республикыште Марий Элыште мо уке, вощинысе кызыт тыгай. Вот ынде нална пчеловодшай поддержкым пуэн тоже чыла. Качественный вощиным налаш ынде тӱҥална, вот лукташ тӱҥална. Ончыч вощиным ышташлан шыштым пошкудо регионыш колташ кӱлын гын, ынде тыгай оборудований Морко районышто уло. Тидлан Ивановмыт деке сай качестван шыштым гына намияш кӱлеш. А тиде агрегат мӱйым писын йоктараш полша. Нержавейке металл гыч ыштыме кугу атыш 53 раме пура. Тудо электровий полшымо дене пашам ышта. Кызытеш тиде у технологий почеш ыштыме мӱкшотарын ик ужашыже гына. Ончыкыжым тудым эше вияҥдаш тӱҥалыт. Пчеловод-шамыч шке кутырен келшеныт, чтобы ышташ вот тыгай цехым, вощиным ыштен налаш. Дальше. Шындыме эше кокымшо агрегатым, кудо печатле мӱйым моткочак эрыктыман, а тыште шога автомат. Следовательно, ти автомат дечын автомат улмо годым, если таче кечын тиде шкеже кучен ту 100 ешым дек мӱкш ешым. А тиде автоматым илыш пуртен, тут ыштен сеҥа, уже 200 ешым кучен сеҥа. Пытартыш жапыште Марий Элыште мӱкшотар-влакым кугемдыме шотышто шонкалат. Вет Марий кундемын мӱйжӧ шке качествыж дене ойыртемалтеш. Тидым Москошто налме медаль-влакат пеҥгыдемдат. Таҥастарашлан иктаж 3-4 ий ончыч лабораторийыште ыштыме анализ шагал мӱкшызын лийын гын, ӱмаште, мутлан, ты радамыш 110 озанлык ушнен, а тений нунын счетышт 200-мат эртен. Весь этап перешел, что ынде ышташ тӱҥалын кӱлеш цех разливым. А то ведь оптена изи банкыш, кугу банкыш опталашена, а тиде мӱйым конден тылат могай банке кӱлеш, тыгай темен пуат. И эше тушто таче принимать решением логотипым «Марийский мед». Марий Элыште мӱкшым ончымо пашам вияҥдымаште мланде участке кугу рольым модеш. Вет мӱкшлан пеледышан культурым ӱдыман. Тунам мӱкшызӧ-влак ешым ешарат, мӱйым кӱзымаште у технологийым утларак кучылташ тӱҥалын кертыт. Мутлан, ончыч мӱкшызӧ-влак мӱйым кӱзымӧ да раме гыч вощиным кораҥдыме пашам чыла кид дене ыштеныт гын, ынде Альберт ден Алевтинан вощина цехыштышт ты сомылым автоматика шукта. А кокымшо агрегатыште погымо вощиным левыктат да у пластина-влакым ыштат. У технологийлан кӧра ик суткаште 200 килограммым лукташ йӧн уло, а тидлан шыште гына кӱлеш. Марий Элысе мӱкшызӧ-влак тудым намияш тӱҥалыт гын, Кокласолаште почылтшо цех идалык мучко пашам ышташ тӱҥалеш.